Yo siempre creí que el dinero compraba la lealtad absoluta, hasta que vi a Fernando besando a un hombre en las sombras de Lugo y supe que mi mundo se había roto para siempre. Ese beso no era solo traición, era el espejo de mi propia soledad, un recordatorio de que incluso los sirvientes guardan pasiones que los amos nunca imaginamos. Y en ese instante, mientras lágrimas calientes me quemaban los ojos, entendí que amar en secreto en esta Galicia conservadora no era libertad, sino una cárcel con barrotes de silencio y vergüenza. Me llamo Rafael, y en las colinas verdes de Lugo, donde el Miño serpentea como una vena expuesta bajo la piel de la tierra, he construido un imperio de viñedos y bodegas que exportan vino a medio mundo. A los 38 años, soy el multimillonario que todos envidian, mansiones de piedra gallega restauradas, coches importados que rugen en las carreteras estrechas, y una vida que parece tallada en el mármol de la catedral de la ciudad. Pero detrás de las cenas con inversores y las portadas de revistas locales, hay un vacío que ni el dinero ni el poder pueden llenar. Soy gay, y en esta tierra de cruces y procesiones, donde el viento del norte trae ecos de rezos antiguos, amar a un hombre es como confesar un pecado mortal en voz baja. Fernando entró en mi vida hace 3 años, como un soplo de aire fresco en una habitación asfixiante. Lo contraté como mayordomo después de que mi anterior se jubilase, un viejo gruñón que murmuraba sobre pecados modernos cada vez que me veía solo con un vaso de Rioja. Fernando era diferente, alto, de hombros anchos forjados por años de trabajo en las fincas familiares, con ojos castaños que parecían pozos profundos donde uno podía ahogarse sin querer. Procedía de un pueblo cercano, de esos rincones olvidados donde la gente aún casa a los hijos por tierra sino por amores. Tenía 32 años, una sonrisa que iluminaba las mañanas nubladas de otoño, y manos callosas que manejaban los cubiertos de plata con la delicadeza de un artista. Al principio, era solo eficiencia, preparaba el desayuno con huevos de corral y pan recién horneado de la panadería de la Plaza Mayor, planchaba mis camisas con un cuidado que rozaba la devoción, y desaparecía al atardecer sin una queja. Pero pronto, noté las grietas. La forma en que evitaba mirarme directamente cuando le pedía que se quedase a cenar, alegando familia que espera. O como sus dedos temblaban ligeramente al rozar los míos al pasarme el café. Yo, que había aprendido a enterrar mis deseos bajo capas de cinismo, empecé a fantasear. Imaginaba sus labios contra los míos en la bodega, entre barriles que olían a roble y fermento, su cuerpo presionado contra el mío en la quietud de la noche. Era una locura, claro, él era mi empleado, y en Lugo, donde los chismes viajan más rápido que el viento, un escándalo así me habría costado no solo reputación, sino alianzas familiares que sostienen mi fortuna. Sin embargo, el deseo crecía como hiedra en las paredes de mi casa. Una noche de invierno, con la lluvia azotando los cristales, lo encontré en la cocina, mirando por la ventana hacia la oscuridad. Señor Rafael, murmuró cuando me acerqué, a veces esta ciudad me asfixia. No dije nada, solo puse una mano en su hombro, sintiendo el calor de su piel a través de la camisa. Se tensó, pero no se apartó. En ese silencio cargado, supe que no era solo yo quien sentía la corriente subterránea. Pero ninguno de los dos la nombró. Él se fue a su habitación en el ala de servicio, y yo subí a la mía, solo con el eco de mi pulso acelerado. Los días se volvieron un ritual de proximidad tortuosa. Él me vestía para las reuniones en Santiago, sus dedos rozando mi cuello al ajustar la corbata, y yo fingía indiferencia mientras mi mente trazaba mapas de su cuerpo. Hablábamos de trivialidades, el precio del vino en Burdeos, las procesiones de Semana Santa que llenaban las calles de incienso y cánticos. Pero bajo las palabras, había una tensión, como un cable a punto de romperse. Yo le contaba anécdotas de mi juventud en Madrid, donde había probado la libertad en bares clandestinos, besos robados en callejones de Malasaña. Él escuchaba, asintiendo, pero sus ojos se nublaban, como si reviviese sus propios fantasmas. Una vez, ebrio de un tempranillo demasiado fuerte, le pregunté, ¿y tú, Fernando? ¿Qué sueñas cuando miras al Miño? Se quedó callado, sirviendo más vino, y solo dijo, sueños que no se pueden permitir, señor. Mi familia, esos buitres disfrazados de parientes devotos, agravaba todo. Mi madre, viuda desde que mi padre se ahogase en un accidente de caza, me visitaba cada domingo con sermones velados sobre la necesidad de un heredero. Ella, con su rosario colgando como una soga, ignoraba mis inclinaciones, o fingía ignorarlas, atribuyéndolas al estrés de los negocios. Mi hermano menor, casado con una mujer de familia adinerada, me lanzaba pullas en las cenas, Rafael, ¿cuándo vas a sentar cabeza?
Lugo no es Madrid para tus caprichos. Reía, desviando el tema hacia los viñedos, pero cada palabra era un recordatorio de mi exilio interno. Fernando lo veía todo, servía el asado, recogía los platos, y en sus ojos leía una empatía muda que me desarmaba. Una tarde de primavera, mientras él pulía la plata en el comedor, no aguanté más. Fernando, ¿por qué te quedas aquí? Podrías tener tu propia vida. Me miró, con el trapo en la mano, y por primera vez, vi vulnerabilidad cruda en su rostro. Porque aquí hay paz, señor. ¿Afuera? Afuera hay tormentas que no controlo. No insistí, pero esa noche, solo en mi cama, decidí que tenía que saber más. El deseo se había convertido en obsesión, y la obsesión, en un plan imprudente, seguirlo después del trabajo. No por celos, me dije, sino por preocupación. Por él. Por nosotros, aunque nosotros aún no existiese. Los días siguientes fueron un ejercicio de contención. Él notaba mi mirada más intensa, mi voz más ronca al despedirlo. Hasta mañana, Fernando. Descansa. Asentía, con esa sonrisa que era mitad refugio, mitad barrera, y salía por la puerta trasera, hacia el autobús que lo llevaba a su pueblo. Yo esperaba una hora, luego cogía el coche, un discreto Audi negro que se fundía con las sombras de las carreteras secundarias. La primera vez, lo perdí en una curva cerca del río, maldiciendo mi impulsividad. La segunda, lo vi bajar en una parada solitaria, caminar hacia una casa modesta en las afueras de Lugo, luces tenues filtrándose por las cortinas. Se detuvo en la puerta, fumando un cigarrillo, mirando al cielo estrellado como si buscase respuestas en las constelaciones. Me quedé allí, motor apagado, corazón latiendo como un tambor de fiesta mayor. ¿Qué escondía? ¿Una mujer? ¿Una familia que lo ataba? ¿O algo peor, algo que nos unía en la oscuridad? La tercera noche, todo cambió. Era un viernes de finales de mayo, con el aire cargado de jazmín y el rumor distante de una gaita en algún bar. Lo seguí de nuevo, manteniendo distancia, las luces de los faros como ojos sigilosos en la penumbra. Bajó en el mismo sitio, pero esta vez no entró en la casa. Giró a la izquierda, hacia el casco viejo, donde las murallas romanas custodian secretos milenarios. Yo aparqué lejos, caminando con el cuello de la chaqueta alzado contra el fresco. Lo vi entrar en un bar cutre, de esos con neons parpadeantes y olor a fritanga, un antro para obreros y almas perdidas. Dudé en la puerta, pero el instinto me empujó adentro. El humo de cigarrillos y el jaleo de voces me envolvieron como una niebla. Él estaba en una esquina, solo, con una cerveza en la mano, charlando con un tipo de barba descuidada. Reía, pero era una risa forzada, como la mía en las fiestas de la alta sociedad. Me senté en la barra, de espaldas, pidiendo un vino tinto que sabía a vinagre. Escuché fragmentos, la familia no entiende, ¿sabes? Mi hermano dice que soy una vergüenza. El otro asintió, palmeando su espalda. ¿Y el jefe? Ese ricachón, ¿te trata bien? Fernando se encogió de hombros. Es complicado. Demasiado guapo para su propio bien, pero solo. Como todos nosotros. Salí antes que él, el corazón un nudo de esperanza y pánico. ¿Me había oído? ¿Sabía de mis sentimientos? Esa noche, en la mansión vacía, no dormí. Imaginé escenarios, confesarle todo al amanecer, besarlo bajo el roble del jardín, huir juntos a Madrid donde el amor no era un crimen. Pero la realidad de Lugo me aplastaba, mi madre desheredándome, los inversores retirándose, los chismes en la catedral convirtiéndome en el paria. Y Fernando, con su familia rural, ¿qué precio pagaría? Al día siguiente, él llegó puntual, con ojeras que delataban su propia noche en vela. Buenos días, señor, dijo, evitando mis ojos mientras preparaba el café. Le toqué la mano al pasarle la taza, un roce deliberado. Se sonrojó, retirándola como si quemase. Fernando, ¿estás bien? Asintió, murmurando algo sobre un resfriado. Pero en el aire flotaba la promesa de una tormenta. Sabía que tenía que seguirlo de nuevo, que el secreto que guardaba era la clave para romper el silencio que nos devoraba. Poco imaginaba que lo que descubriría me llevaría al borde del abismo, donde el amor y el dolor se confunden en un grito ahogado. Las semanas siguientes fueron un baile de sombras y medias verdades.
Fernando se volvió más distante, sus movimientos en la casa precisos pero mecánicos, como si un muro invisible se hubiese alzado entre nosotros. Yo, por mi parte, me hundía en el trabajo, reuniones en la bodega, donde el aroma ácido de la fermentación me recordaba el sabor amargo de mis anhelos no dichos, viajes relámpago a Vigo para cerrar contratos, regresando exhausto solo para encontrarme con su silueta en la cocina, lavando platos bajo la luz fría de los fluorescentes. Cada noche, antes de que se marchase, intentaba una grieta en su armadura, una broma sobre el tiempo, un comentario sobre un libro que había dejado en la biblioteca, un roce accidental al cruzar el pasillo. Él respondía con cortesía, pero sus ojos huían, como ciervos ante el cazador. En Lugo, la ciudad se sentía más opresiva que nunca. Las murallas medievales, que una vez me parecieron guardianas de historia gloriosa, ahora eran prisiones de piedra que encerraban prejuicios ancestrales. Paseaba por la plaza de Santa María, entre jubilados que mascullaban sobre los de ahora, con sus vicios, y me preguntaba si Fernando sentía lo mismo. Su familia, un padre viudo, duro como la granito gallego, 2 hermanas casadas con labriegos, y un hermano mayor que regentaba la finca familiar con puño de hierro. Él me había contado retazos, en esas raras noches en que el vino soltaba sus lenguas, el padre exigiendo que trabajase extra para redimir la ausencia de un yerno que trajese más manos al campo, las hermanas, con sus vidas de misas y partos, mirándolo con lástima disimulada. ¿Y tú no piensas en casarte, Fernando?, le preguntaban. Él reía, desviando, el amor no es para todos. Pero yo sabía que mentía. Lo veía en la forma en que tarareaba boleros antiguos mientras planchaba, melodías de deseo y pérdida que hablaban de amores imposibles. O en cómo, una vez, encontré una foto arrugada en su chaqueta, olvidada en la percha, 2 hombres jóvenes, abrazados en una playa de las Rías Baixas, sonrisas radiantes contra el mar. La devolví sin comentario, pero el gesto me persiguió como un espectro. ¿Era él uno de ellos? ¿Un amor pasado, enterrado por la presión familiar? Mi propia historia no era diferente. En Madrid, a los 20, había amado a un artista fugaz, besos salvajes en loafs con vistas a la Gran Vía, promesas de futuro que se evaporaron cuando volví a Lugo por la muerte de mi padre. Desde entonces, affairs discretos, nada profundo, nada que desafiase el status quo de mi vida dorada pero solitaria. La decisión de seguirlo de nuevo maduró en una noche de insomnio, con la luna filtrándose por las persianas como un dedo acusador. Esto tiene que parar, me dije, pero en realidad, quería más. Quería irrumpir en su mundo, reclamarlo, aunque significase quemar puentes. Al día siguiente, fingí una cena de negocios en la ciudad, despidiéndolo temprano. Vete, Fernando. Mañana será ajetreado. Me miró extrañado, pero obedeció, con su mochila al hombro y esa postura encorvada que delataba fatiga acumulada. Lo seguí esa vez con más astucia, aparcando en un callejón paralelo y caminando paralelo a sus pasos. El sol se ponía en tonos anaranjados sobre las torres de la catedral, tiñendo las calles de un fulgor bíblico. Él no fue al bar de la vez anterior, en cambio, se adentró en el parque de la Alameda, donde los plátanos centenarios susurran secretos al viento. Se sentó en un banco, sacando un teléfono viejo, marcando un número con dedos temblorosos. Escuché su voz, baja pero clara en la quietud. Sí, mamá. ¿Todo bien? El señor Rafael es generoso. No, no hay nada más. Solo trabajo. Una pausa, y luego, hermano, déjalo. No voy a volver a la finca. Tengo mi vida aquí. Colgó, apoyando la cabeza en las manos, hombros sacudidos por sollozos silenciosos. Me quedé petrificado detrás de un árbol, el corazón un puño en el pecho. ¿Era esto lo que lo carcomía? ¿La familia que lo exprimía como una uva para el mosto? Avancé un paso, tentado de consolarlo, pero algo me detuvo, el miedo a su rechazo, a confirmar que yo era solo el patrón, no el hombre. Se levantó, secándose la cara, y siguió caminando hacia las afueras. Lo perdí en una bifurcación, maldiciendo, pero el daño estaba hecho. Ahora sabía que su silencio no era indiferencia, sino una armadura contra el dolor. De vuelta en la mansión, el vacío se amplificó. Cené solo, el plato intacto, recordando sus manos sirviéndome. Al amanecer, él llegó con el rostro impasible, pero noté el leve temblor en su voz al desearme buenos días. Fernando, si necesitas hablar, empecé. Sacudió la cabeza. Gracias, señor. Solo cansancio.
Pero el aire entre nosotros chisporroteaba, cargado de lo no dicho. Esa semana, la presión familiar arreciaba, mi madre llamó, insistiendo en una cena con una amiga soltera de la alta sociedad lucense. Rafael, no puedes seguir así. La gente habla. Colgué, furioso, y bajé a la cocina, donde él pelaba patatas con método zen. Dime una cosa, Fernando, ¿qué harías si pudieses elegir sin miedos? Me miró, cuchilló en alto, y por un segundo, vi el abismo en sus ojos. Elegiría ser libre, señor. Pero la libertad tiene precio. No seguí esa noche, pero el gusanillo de la duda me roía. Imaginaba su casa, una cocina humilde con ollas borboteando, su familia interrogándolo sobre el ricachón, exigiendo remesas que lo mantenían atado. ¿Y si había alguien allí? ¿Una amante que lo consolaba en la noche? El pensamiento me envenenaba, convirtiendo el deseo en celos irracionales. En Lugo, donde las fiestas patronales celebran la tierra y la fe, yo me sentía un hereje en mi propia vida. Finalmente, la noche del descubrimiento llegó sin fanfarrias. Era un martes de junio, con el calor pegajoso anunciando el verano. Le di el día libre temprano, alegando fatiga. Ve con los tuyos, le dije, forzando una sonrisa. Salió, y yo esperé media hora antes de partir. El coche devoró los kilómetros hasta su parada, y allí estaba, no hacia la casa, sino hacia un sendero boscoso al borde del Miño, donde los sauces llorones se inclinan como confesores. Aparqué, siguiendo a pie, el corazón martilleando contra las costillas. Lo vi detenerse en un claro, bajo la luz menguante, sacando una manta de su mochila. Extendióla en la hierba, sentándose con un suspiro. Sacó una botella de sidra, bebiendo a morro, y luego un cuaderno. Escribía, garabateando con furia, páginas que rasgaba y lanzaba al río. Lágrimas corrían por sus mejillas, mudas pero visibles incluso a distancia. Me acerqué, ramas crujiendo bajo mis pies, y entonces lo oí, Rafael. Dios, si supieses cuánto te deseo. Mi nombre en sus labios, un conjuro roto. Me congelé, el mundo inclinándose. ¿Me amaba? ¿O era un lamento por lo imposible? Pero antes de que pudiese reaccionar, voces, dos figuras emergieron del bosque. Su hermano, corpulento y con ojos de halcón, y un primo, igual de rudo. Fernando. Otra vez aquí solo, como un maricón. La palabra cayó como un latigazo. Él se levantó, pálido. Dejadme en paz. No os metáis. Pero ellos avanzaron, el hermano agarrándolo por el cuello de la camisa. Papá lo sabe todo. Tus amigos, en la ciudad, tus noches fuera. Eres una vergüenza para la familia. Vuelve a la finca o te echamos como a un perro. Vi la escena como en un sueño febril, puños volando, Fernando defendiéndose con uñas y dientes, pero cayendo al suelo, sangre en la comisura de la boca. Grité, saliendo de las sombras, pero era tarde. Ellos huyeron al oírme, maldiciendo, dejándolo allí, roto en la hierba. Corrí hacia él, arrodillándome, manos temblorosas limpiando su rostro. Fernando. Dios mío. Abrió los ojos, reconociéndome, y en ese instante, el muro se derrumbó. Señor. Rafael. ¿Por qué? Lágrimas mías se mezclaron con su sangre. ¿Por qué te amo? Y no lo sabía hasta ahora. Pero el daño estaba hecho. Lo llevé a mi coche, a la mansión, curándolo en silencio mientras la noche caía como un velo. Él no habló, solo sollozó contra mi pecho, confesando pedazos, el hermano descubriendo su orientación años atrás, las palizas disfrazadas de lecciones, la familia usándolo como cajero automático para silenciar sospechas. Te seguí porque temía perderte, admití. Me miró, ojos hinchados pero claros. Y yo te evito porque te deseo demasiado. Nos besamos allí, en la cocina, un beso salado de sangre y lágrimas, desesperado como el niño en crecida. Pero la euforia duró poco. Al amanecer, su teléfono sonó, el padre, furioso, exigiendo su regreso. O vuelves, o te desheredo. Y dile a tu patrón, que se quede con sus vicios. Fernando colgó, pálido, y yo supe que la VKCH no había terminado. Solo acababa de empezar.
Aquella noche en la cocina fue un incendio que consumió las barreras, pero dejó cenizas que quemaban al tacto. Fernando se quedó, acurrucado en mi cama por primera vez, su cuerpo cálido contra el mío como un bálsamo en una herida abierta. Hablamos hasta el alba, voces roncas desentrañando años de silencio. Me contó de su primer amor, un chico del pueblo vecino, besos robados en el heno durante las fiestas de la vendimia, terminando en una paliza del hermano cuando los pillaron. Me rompieron 2 costillas, pero peor fue el miedo. El miedo de ser yo. Yo le confesé mis noches en Madrid, el vacío al volver, como Lugo me había moldeado en una estatua de mármol con corazón de plomo. Pensé que el dinero lo arreglaba todo, dije, trazando sus moretones con dedos suaves. Pero solo compra soledad. Al amanecer, con el sol filtrándose por las cortinas como una promesa falsa, la realidad irrumpió. Su teléfono vibró de nuevo, mensajes del hermano, venenosos como el yodo en una llaga. Vuelve o le diremos a todos en el pueblo. Tú, amigo, rico no te salvará. Fernando lo leyó, endureciéndose, y se levantó, vistiéndose con movimientos mecánicos. Debo ir, Rafael. Si no, arruinarán todo. Lo abracé, suplicando, quédate. Puedo protegerte. Dinero, abogados. Sacudió la cabeza, ojos húmedos. No es solo dinero. Es sangre. Es mi padre muriendo solo porque no soporta la vergüenza. Lo vi marchar, la puerta cerrándose como un veredicto. Esa mañana, la mansión se sintió más vacía que nunca, platos sin lavar, camas sin hacer, el eco de su risa ausente. Intenté trabajar, revisando cuentas en la bodega, pero las cifras bailaban, borrosas por la rabia y el desamparo. ¿Cómo podía un hombre como yo, que controlaba imperios, ser tan impotente ante el odio familiar? Llamé a un amigo abogado en Santiago, un gay discreto que había navegado escándalos similares. Protégelo legalmente si hay violencia, me aconsejó. Pero el corazón no se denuncia. Colgué, frustrado, y pasé el día paseando por los viñedos, uvas madurando bajo el sol como frutos de una tentación bíblica. Fernando regresó al anochecer, con un ojo morado floreciendo como una flor venenosa y labios agrietados. Lo arreglé, murmuró, evitando mi mirada mientras colgaba la chaqueta. ¿Arreglaste qué? Dejar que te peguen. Lo arrastré al sofá, curándolo de nuevo, pero él se resistió. Es mi cruz, Rafael. Tú tienes la tuya. Discutimos por primera vez, yo gritando sobre dignidad, él defendiendo el sacrificio. Si me voy, mi padre pierde la finca. Mis hermanas sufren. ¿Entiendes? Soy el hombre, el que aguanta. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y tú, con tu mundo de cristal, no lo harás. Sus palabras me dolieron como un navajazo, recordándome mi privilegio. Sí, era rico, pero en Lugo, mi orientación era un secreto custodiado por cheques a parientes y donaciones a la iglesia. ¿Cuántas veces había cedido ante mi madre, asistiendo a misas para mantener las apariencias? ¿Cuántos amantes había descartado por miedo al escándalo? Esa noche, lo besé con furia, reclamando su cuerpo como si pudiese borrar las marcas. Hicimos el amor en el sofá, cuerpos enredados en un torbellino de jadeos y susurros, su piel salada contra mi lengua, sus gemidos ahogados en mi cuello. Fue catarsis, un desafío al mundo exterior, pero al terminar, yacimos en silencio, el peso de lo inevitable aplastándonos. Los días se convirtieron en un ciclo vicioso de intimidad robada y distanciamiento forzado. Por las mañanas, él servía el desayuno con profesionalismo fingido, pero sus dedos se demoraban en los míos. Por las tardes, en la bodega, nos besábamos contra los barriles, vino derramándose como sangre de uvas pisadas. Pero siempre, el teléfono, llamadas del hermano exigiendo dinero, del padre tosiendo al fondo, un recordatorio de deudas emocionales. Fernando adelgazaba, ojeras permanentes, su risa un eco distante. Te estás matando, le dije una noche, mientras fumábamos en el balcón, mirando las luces de Lugo parpadeando como estrellas caídas. ¿Y por qué? Por gente que te odia. Apagó el cigarrillo contra la barandilla. Porque el odio es familia. Tú lo sabes mejor que nadie. Mi propia familia no tardó en oler la sangre. Mi madre llegó sin avisar, con un pastel de nata casero y ojos de inquisidora. Rafael,
¿Dónde está ese mayordomo tuyo? La casa huele a abandono. Fernando sirvió el té, rígido, y ella lo escudriñó como a un insecto. Buen chico, pero ¿de dónde sales? ¿Tienes novia? Él balbuceó algo sobre el pueblo, y yo intervine, cambiando el tema. Pero al irse ella, me desmoroné, ven conmigo a Madrid. Renuncia a todo. Me miró, herido. ¿Y qué? ¿Ser tu amante secreto en un ático? No soy un juguete, Rafael. Sus palabras me azotaron, recordándome el desequilibrio, yo, el patrón, él, el sirviente. El poder corrompía incluso el amor. La adicción nen se acumulaba como nubes sobre el miño. Él llegaba con excusas, otro moretón de la finca, un accidente. Pero yo veía las mentiras en sus ojos, el terror de perderlo todo. Una noche, lo confronté, dime la verdad. ¿Cuánto te piden? Confesó, miles de euros al mes para silenciar rumores, dinero que yo le prestaba en secreto, fingiendo bonos de fin de año. Te estoy usando, sollozó. No, respondí, abrazándolo. Te estoy salvando. Pero en el fondo, sabía que era una ilusión. El odio familiar no se compra, se hereda. Entonces llegó la gota que colmó el vaso. Una carta, entregada por correo en mi nombre, del hermano de Fernando, anónima pero clara. Sabemos lo tuyo, ricachón. Si no paras de enredar a nuestro hermano, soltamos todo a la prensa. Fotos, detalles. Lugo arderá. Adjuntas, imágenes borrosas, nosotros en la bodega, besándonos. Pánico me invadió, frío como el granizo gallego. Mostré a Fernando, palideció, arrebatándomelas. Es mi culpa. Debí parar. Corrió a su habitación, y yo lo seguí, suplicando. Juntos lo enfrentamos. Pero él se encerró, voz ahogada tras la puerta, déjame solo. No mereces esto. Pasé la noche en vela, imaginando titulares, el magnate del vino y su escándalo gay. Mi imperio, construido en alianzas conservadoras, se desmoronaría. Pero peor, perderlo a él. Al amanecer, lo encontré empacando. Me voy. Vuelvo a la finca. Así te salvo. Lo abracé, desesperado. No. Quereré. Pelearé. Pero sus ojos estaban muertos, resignados al sacrificio. Ese día, la vi KCHA me explotó en silencio, él se fue, dejando un vacío que olía a sidra y a promesas rotas. Y yo, solo en la mansión, supe que el turning point había llegado. No era solo su dolor, era el nuestro, expuesto como una herida al sol. Los días sin Fernando fueron un purgatorio de ecos y ausencias. La mansión, que una vez bullía con su presencia sutil, el tintineo de la plata, el aroma de café recién molido, se convirtió en un mausoleo de piedra fría. Contraté a una agencia para un reemplazo temporal, una mujer mayor de voz áspera que cocinaba sopas insípidas y evitaba mis ojos, como si oliera el escándalo en el aire. Trabajaba hasta el agotamiento en la bodega, pisando uvas con furia ciega, el mosto salpicando como sangre en mis botas. Pero nada borraba su fantasma, una camisa olvidada en el armario, oliendo a su colonia barata, un libro de poesía gallega en la biblioteca, con márgenes garabateados de su puño. Lugo se burlaba de mí con su rutina impasible, mercados rebosantes de pulpo a feira, procesiones donde vírgenes de madera desfilaban bajo palio, murmullos en las tabernas sobre el señorito que despide a la servidumbre. Mi madre llamó, voz melosa pero punzante, Rafael, ¿problemas con el personal? La gente habla. Mentí, alegando desacuerdos laborales, pero su silencio al otro lado fue acusador. Sabía, o intuía. Mi hermano, en un mensaje seco, cuídate, no hagas locuras. Locuras. ¿Cómo amar a un hombre en esta tierra de cruces y castigos? Intenté contactar a Fernando, mensajes sin respuesta, llamadas que caían en buzón. Fui a su pueblo una tarde de lluvia torrencial, el parabrisas empañado por mi aliento agitado. La finca era un caserío destartalado, gallinas picoteando en el barro, humo saliendo de la chimenea como un suspiro resignado. Golpeé la puerta, abrió una hermana, rostro curtido por el sol, ojos entrecerrados. ¿Qué quiere el señor? Hablar con Fernando. Dudó, luego gritó hacia adentro.
Él salió, demacrado, con un delantal manchado de tierra. Rafael. Ver. Por favor. Su hermano apareció detrás, brazos cruzados, mirada de perro guardián. Aquí no se necesita ayuda de forasteros. Intenté avanzar, pero Fernando me bloqueó, susurrando, no empeores esto. Te quiero, pero... Tengo que pagar. Regresé a Lugo con el alma hecha jirones, la lluvia lavando lágrimas que no admitía. Esa noche, bebí hasta el olvido, rioja tras rioja, reviviendo nuestros momentos, su risa en la cocina, sus besos en la bodega, el calor de su cuerpo en la oscuridad. ¿Cómo había llegado a esto? Yo, que controlaba fortunas, reducido a un mendigo de afectos. El turning point me había hundido en el fango, no solo lo había perdido, sino que mi propia cobardía lo había empujado allí. Porque sí, había dudado. Al ver esas fotos, parte de mí había pensado en pagar el silencio, en barrer el escándalo bajo la alfombra de mi privilegio. La depresión se instaló como niebla gallega, espesa e implacable. Delegué el negocio en gerentes, pasando días en la cama, cortinas cerradas contra el mundo. Sueños febriles me acosaban, Fernando azotado por su familia, yo observándolo desde las sombras, paralizado. Despertaba sudando, llamándolo de nuevo, solo para el vacío del contestador. Mi amigo el abogado llamó, hay leyes contra la violencia homofóbica. Denuncia. ¿Pero denunciar a una familia? En Lugo, eso era declarar guerra santa. No puedo, admití. Lo destruiría. Entonces, el fondo del abismo, una noche de julio, calor sofocante, un sobreanónimo deslizado bajo mi puerta. Dentro, una nota del hermano, tu maricón está pagando caro. Si quieres verlo, ven solo al río, medianoche. Pánico me erizó la piel. ¿Lo habían herido? ¿Muerto? Corrí al coche, faros cortando la oscuridad como cuchillos. El Miño rugía, crecido por tormentas recientes, sauces azotados por el viento. Aparqué, bajando al sendero donde todo había empezado. Allí, bajo la luna plateada, Fernando yacía contra un árbol, rostro hinchado, ropa rasgada. Su hermano estaba sobre él, puño alzado para un último golpe. Basta, rugí, lanzándome. El tipo se giró, sorprendido, y me embistió. Forcejeamos en el barro, puños y maldiciones, mi rabia desatada como un vendaval. Fernando se levantó, gritando, para. Es mi culpa. Pero yo no paré, derribé al hermano, rodando con él al suelo, el río lamiendo nuestros pies. Tócalo otra vez y te mato, escupí, sangre en la boca. Él se zafó, huyendo hacia la oscuridad, jurando venganza. Me volví a Fernando, arrodillándome, tocándolo como si pudiese recomponerlo con las yemas de los dedos. Rafael. ¿Por qué? Porque te vi morir en vida. Y no lo soporto. Lo llevé de nuevo a la mansión, esta vez en silencio absoluto. Lo bañé, curé sus heridas, costillas magulladas, labio partido, cada moretón un reproche a mi inacción pasada. Yacimos en la cama, cuerpos entrelazados pero almas fracturadas. No puedo seguir así, murmuró contra mi pecho. La familia. Me matarán. Lágrimas mías cayeron en su cabello. Entonces vámonos. Juntos. Madrid, Barcelona, donde sea. Dudó, el peso de generaciones en sus hombros. ¿Y mi padre? Mis hermanas. Que paguen su odio solos. Pero en sus ojos, vi el conflicto, lealtad contra libertad, sangre contra amor. Esa noche, el dolor nos unió en una intimidad cruda, no de pasión sino de supervivencia. Sus besos eran salados, sus caricias tentativas, como si temiese romperme. Te quiero tanto que duele, confesó. Y yo a ti, hasta el hueso. Pero al amanecer, la realidad nos alcanzó, un mensaje del hermano, con una foto de la pelea, amenazando con la policía. Asalto a un familiar. ¿Irás a la cárcel, ricachón? Pánico renovado, pero esta vez, no huí. Llamé al abogado, protégenos. Todo. Él accedió, preparando demandas por violencia y extorsión. Fernando, exhausto, se durmió en mis brazos, pero yo velé, mirando el techo como un mapa de batallas por venir.
El turning point me había llevado al límite, ya no era el observador, era el guerrero. Pero el precio sería alto, y en Lugo, las guerras se libran con cuchillos afilados en la espalda. La mañana trajo una tregua frágil, con el sol de julio filtrándose por las persianas como un intruso en nuestra burbuja. Fernando despertó con gemidos de dolor, costillas protestando al moverse, pero en sus ojos había una chispa nueva, determinación, o tal vez solo fatiga de la rendición. Preparamos desayuno juntos, un ritual invertido, yo batiendo huevos, él sirviendo café, riendo torpemente de lo absurdo. El mayordomo enseñando al amo, bromeó, y por un momento, fuimos solo dos hombres, no patrón y sirviente, no víctimas de un pueblo asfixiante. Pero el teléfono vibró, rompiendo el hechizo, mi madre, voz trémula. Rafael, hay rumores. Un altercado en el río. ¿Estás bien? Mentí de nuevo, pero su pausa fue un abismo. Hijo, no me mientas. Se lo dé. Tus inclinaciones. Y ahora esto. La familia se desmorona. Colgué, temblando, y Fernando me abrazó por detrás, barbilla en mi hombro. Déjala. Es hora. Llamamos al abogado, voz calmada detallando el plan, denuncia por agresión, orden de alejamiento contra el hermano, apoyo psicológico para Fernando. Pero el escándalo será inevitable, advirtió. Asentimos, entrelazados en el sofá, sabiendo que el clímax se acercaba como una ola inevitable. Decidimos enfrentar a la familia, no huyendo, sino cortando lazos. Mañana voy al pueblo, dijo él. Les digo que se acabó. Intenté disuadirlo, peligro, venganza, pero su mirada era acero. Es mi guerra, Rafael. Pero la gano por nosotros. Esa tarde, paseamos por los viñedos, manos unidas en la intimidad de las hileras de vides. El sol calentaba nuestra piel, tierra húmeda bajo los pies, un recordatorio de raíces que podíamos replantar en otro suelo. Hablamos de futuros imposibles, una casa en las rías, con vistas al Atlántico, viajes a Lisboa, besos sin miedo en tranvías amarillos. Seremos libres, prometí, besándolo bajo un arco de parras. Pero en su abrazo, sentía la tormenta latente, el clímax bullendo como mosto en ebullición. La noche antes del enfrentamiento, hicimos el amor con urgencia ritual, cuerpos explorándose como mapas de guerra, sus moretones bajo mis labios como medallas de coraje. Sus gemidos eran plegarias, mis caricias juramentos. No me sueltes, susurró al clímax, y yo respondí con mi cuerpo, fundiéndonos en un éxtasis que borraba el dolor. Durmió en mis brazos, pero yo velé, planeando discursos, imaginando puños. Al amanecer, lo vi vestirse, camisa limpia, pantalón planchado, un soldado para la batalla. Lo acompañé al pueblo, coche serpenteando por carreteras secundarias para evitar ojos curiosos. La finca apareció como un fortín hostil, gallinas dispersas, humo de la cocina, el padre en la puerta, encorvado por años y artritis, ojos hundidos como pozos secos. El hermano acechaba detrás, puños cerrados. Fernando bajó, erguido, y yo esperé en el coche, corazón en la garganta. Voces alzadas, eres una deshonra, gritó el padre, voz cascada. Nos dejas en la ruina con tus vicios. Fernando, firme, no más dinero. No más palizas. Me voy con quien amo. Un hombre. Y si no lo aceptáis, es vuestro veneno. El hermano cargó, pero el padre lo detuvo, tosiendo. ¿Un hombre? Dios nos castiga. Fernando, voz quebrada pero clara, Dios no. Vuestro odio sí. ¿Adiós? Giró, caminando hacia mí, lágrimas surcando su rostro pero espalda recta. El hermano maldijo, lanzando una piedra que rebotó inofensiva. Subió al coche, exhala profunda, hecho. Aceleré, dejando atrás el caserío, el niño testigo mudo. De vuelta en Lugo, el clímax explotó en oleadas, llamadas furiosas del hermano, amenazas de demandas, mi madre, sollozando al teléfono, has matado la familia, Rafael. ¿Por un capricho? Pero en su voz, un quiebre, es amor de verdad. Sí, respondí, y colgué, liberado. El abogado actuó rápido, orden de alejamiento emitida, denuncia presentada. La prensa local olió sangre, escándalo en viñedos lucenses, millonario y mayordomo en romance prohibido,
Pero lo enfrentamos juntos, declaración conjunta, amor contra odio. No nos callarán. El clímax no fue NAO, no puños ni gritos en plazas, fue interno, un quiebre silencioso donde Fernando dijo no a la cárcel familiar, y yo rechacé el pedestal de mi privilegio. Nos besamos en la sala de prensa improvisada, flashes cegadores, su mano en la mía como ancla. Lugo murmuró, juzgó, pero en ese acto, ganamos. No victoria rimbombante, sino la quietud de ser vistos, amados, sin máscaras. Pero el precio latía, Fernando, con pesadillas de palizas, yo, con correos de inversores retirándose, madre cortando lazos. Yacíamos exhaustos, cuerpos enredados, susurrando, valió la pena. Sí, valió. El clímax nos había desnudado, pero en la desnudez, encontramos verdad. Los meses posteriores al clímax fueron un renacer a trompicones, como vides podadas que brotan con furia renovada. El escándalo de Lugo ardió breve pero intenso, titulares en La Voz de Galicia, chismes en las tabernas, miradas sesgadas en la catedral. Perdí contratos, un distribuidor conservador rompió lazos, citando valores incompatibles, pero gané aliados inesperados, un primo liberal que me llamó ofreciendo apoyo, una asociación LGBT en Santiago que nos invitó a hablar. Mi madre se alejó, cartas frías de desherencia parcial, pero una noche de otoño, llegó a la puerta, rosario en mano, ojos enrojecidos. No lo entiendo, hijo. Pero si es amor. Reza por mí. No volvimos a ser cercanos, pero el hielo se agrietó, un hilo de perdón colgando. Fernando, liberado de la finca, floreció a medias, dejó el delantal, pero las cicatrices, físicas y no, lo perseguían en sueños, despertando con gritos ahogados que yo calmaba con abrazos. Encontró trabajo en una bodega rival, irónicamente, manos expertas ahora libres para crear, no solo servir. Soy tuyo, pero no tu sombra, dijo una mañana, mientras desayunábamos en la terraza, Miño brillando abajo. Asentí, orgulloso, aunque el pinchazo de celos por su independencia me recordaba lecciones pendientes. Nos mudamos a una casa más modesta en las afueras, viñedos propios pero sin mansión opulenta, piedra gallega, jardín con rosales que él plantó, una hamaca donde hacíamos el amor bajo estrellas indiferentes. El sexo evolucionó de desesperación a ternura, exploraciones lentas, risas entre jadeos, su cuerpo mapa que ya no temía tocar. Te amo, decíamos sin preámbulos, palabras que antes eran minas. Viajamos, fin de semana en Finisterre, besos salados contra acantilados, donde el Atlántico rugía aprobación. El hermano pagó, juicio rápido, condena por agresión, años de libertad condicional que lo ataron a la finca como a Fernando antes. El padre, consumido por el cáncer que tosió en silencio, murió meses después, dejando una carta para Fernando, perdóname. No supe amar. Lágrimas, no de rabia, sino de cierre. Las hermanas, tibias, enviaron postales de cumpleaños, puentes frágiles sobre abismos. Yo cambié, doné a causas LGBT, hablé en foros sobre salir del armario en pueblos conservadores, convertí parte de la bodega en refugio para jóvenes queer de Galicia. No por redención, sino porque el dolor nos había enseñado, el amor no conquista sin cicatrices. Lugo nos toleró, luego nos ignoró, y en esa indiferencia, hallamos paz. Una tarde de invierno, 2 años después, paseamos por la Alameda, manos entrelazadas sin disimulo. Niños jugaban, ancianos murmuraban, pero el viento del norte ya no cortaba como cuchillo. Yo solía pensar que el dinero lo compraba todo, dije, deteniéndome bajo un plátano centenario. Hasta que tú me enseñaste que solo compra jaulas. Él sonrió, besándome suave, y yo que el sacrificio salva a nadie. Solo el coraje. Nos sentamos en el banco donde todo empezó, mirando el Miño fluir eterno. ¿Valió el dolor? Sí, porque en sus ojos vi mi reflejo, no roto, sino entero. Y en esa corriente serena, la pregunta queda, ¿qué precio pagas por amar en una tierra que juzga? El nuestro fue todo. Y lo daríamos de nuevo.